Asi ni roha dohot dame nasian di bata amata. Dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus madongani hita. Amin. Huria na hinaholongan. Turpuk nagabi renungan di bagasan sadarion. Kamis 12 Mei 2022. Dienet Mei sian Yesaya 54 ayat 10. Songonon ma didok disi. Ay musat peak kaduluk jalah muttal akarobean. Alayang go asya siku na sotupa mutsat sian ho. Jalapadan ni hadameoku na sotupa humordit. Ninna jahoba sia siho. Ido sahatna. Hot saliling nililing na doa siniroha ni Jahoba. Akadongan sa haporsyaon di bagasan Kristus. Manaringoti hasatiaw dak pola piges yan hita jolma boy marsihohot di jadji manang padan. Meragukan do jolmay molo makatay di kesetiaan. Lumubi molo kiadan nahapit. Sahira ido naboy gabi alasan manang legitimasi asaboy nasida mangusepadan manang jadji. Adong sarito na maripola songonon. Merdala ni ma sa halak bawa dohot burua di kebun binatang. Say didok baway do tuburuay. Songonon. Iya dek, abang akan mencintai dan mengasihimu seumur hidupku. Karena cintanya abang sampai hidup dan nyawa abang korbankan untuk adik. Ah, yang betul itu bang. Gak bohong abang. Iya dek, janji abang. Ninna paposon roha ni buruwe. Daksa dia leleng malua makababiat na di kebun binatangi. Sudah jolma na di si tersongkot. Debi merlojong pelua diri nabi. Hape las macakik bawai di tadi kumaburuwe. Na langsung peak. Pingsan buruwe ala ni biarna. Roma babiati. Holat dianggo ma buruwe. Hiradium ma las ditadikon. Di ida bawai ma hape na memang ngajinak bebiati. Dangolo mangalang jolma. Dungi dungo ma buruwe. Didok bawai ma tu buruwe. Gak apa-apa kan dek. Manjat pun tadi abang. Tapi berdoa dan Tuhan mendengarkan doa abang untukmu. Tapi heran abang, kok dicium harimau itu tadi dirimu dek? Pitor sigo emak didok buruwe. Iya bang, dibisikkan harimau itu sama aku. Bergabus do halekmu. Dak tohonan idok nai. Pitor lau ma ibana, ditadikon ma bawe. Amanginang dongan sapor siang di bagasan Kristus. Memang ido hajol maun, murah-murah mat dok hatana. Murah-murah merjeji. Alai pembuktian na belum tentu. Apalagi molo adong masa tikina hurang mendukung. Sahira boydo adong maralasan mangose padan. Maaf ya, tadi jalannya macet. HP molo diboto jadwal boydo. Tapatibu. Adong antisipasi. Manang. Maaf ya, tadi ada kerjaan tambahan. Jadi gak bisa datang. Dohot akalan na asing na boy taida di pernguluat tak. Diturpuko na manginang di patuduhot do padan ni debata na mangasi jolma manisiye sa leleng ni liling na. Jalatak kasi tutu dang adong na boy manudati Didok tuk pemucat akadulok humut talak karubian. Toktong ibana mangasihita. Jala say pasauton na do padan hadameon nai. On ma hagugota akadongan sapursyang. Dang mabir behita mamulus portibi na mamilason. Aida si jauh baduhita. Idu padan na. Jala dang ngolo mo se ibana disi. Songok kita jolma manisia.
Margugu mahita di purtibion marlas ni roha mahita ala adong di bata. Sia si hita seliling-liling na. Amen. Horas ma dihita.